Doğada bazı hayvanlar olağanüstü yeteneklere sahip. Ama bir tanesi var ki, tam 12 dakika boyunca nefesini tutabiliyor. Ne balina, ne yunus. Bu hayvan, timsah, avını beklerken o kadar hareketsiz kalır ki, sanki ölmüş gibidir. Kalp atışını dakikada sadece 2'ye düşürür. Suyun altında sessizce yatar. Ve tam doğru anı bekler. Avına saldırır ve işini bitirir. Sessizlik, onun en büyük silahıdır. Peki ya sen? Sessiz kaldığında odaklanabiliyor musun, yoksa sabırsız mısın? Bu ilginç bilgiyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.